Ҫулла илемлӗ тӗлӗк пек, ачаш хӗвел, хитре чечек, ман вӑранассӑм та килмест. Ҫулла епле асамлӑ эс. Аван-и тус-тӑвансем, пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та асамлӑ ҫырусенчен тата сӑнӳкерчӗксенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑласа йышӑнсамӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш саламлӑ ҫырупа паллашар. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Патӑрьел районӗнчи Анатуҫа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫавӑнтах пурӑнакан Владимир Алексеевич Торговцева сумлӑ юбилейпе 65 ҫултарнӑ ятпа саламласшӑн. Пирӗн атте мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳснӗ. Унӑн ашшӗ механикре ӗҫленипе ун патне ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ӗҫлеме ҫӳренӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Сарӑту хулине механик профессине алла илме ҫул тытнӑ. Унтан алла диплом илсен малтан механизатор пулса тӑрӑшнӑ, хӑйне шанса панӑ ӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫласа пынӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн темиҫе хут тав хутне илме пултарнӑ. Тава тивӗҫлӗ механизатор ятпа хисеп тунӑ ӑна. 2001 ҫултан пуҫласа мӗн хисеплӗ канӑва тухиччен машинӑпа трактор паркӗн ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Халӗ аттепе анне иккӗшӗ те тивӗҫлӗ канура. 43 ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе пӗр сукмакпа утаҫҫӗ. Икӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ачисем ҫемьеллӗ. Аттепе анне картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Пӗрре те пушӑ лармаҫҫӗ. Аттеҫӗм, эпир сана юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Малашне те сар хӗвел ӑшшипе киленсе пурнӑҫ ырлӑхне туйса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей, пурнӑҫ сукмакӗпе ҫирӗппӗн утма сунатпӑр. Ял ҫинчи хисепӳ ан чактӑр. Ачусемпе мӑнукусен юратӑвӗ малашне те пурӑнма вӑй-хӑват кӳтӗр. Эс пурри пирӗншӗн тӗрев, вӑй, телей, савӑнӑҫ. Тата та нумай ҫул пурӑнсан хисеплӗ савнӑ аттеҫӗм. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, эс пурришӗн савӑнатпӑр, Турра тав тӑватпӑр. Юратнӑ ҫыннӑмӑр эс пирӗн, санран хакли ҫук ҫӗр ҫинче. Турри нумай ҫул патӑр сывлӑх, санпа кӑна кун-ҫул хитре. Тавах сана ыр ҫыннӑм эс пурришӗн, кил-чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Татах та нумай ҫул эс пурӑнсан, Пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, хӑти тӑхлачи, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларсакан Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна тусан эс ӑнман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртӗҫ ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, ӗмӗр икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пӗр-пӗрне упрар, юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар, эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар, эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пирӗн юратнӑ, сумлӑ, хисеплӗ ҫыннӑмӑр анне Нина Васильевна Клементьева хӗр чухнехи хушамачӗ Алюкова 2023 ҫулхи утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче 75 ҫул тутарать. Вӑл пите тӑхӑрҫӗр хӗрӗх саккӑрмӗш ҫулта Шӑмӑршӑ районне кӗрекен Виҫпӳрт ялӗнче йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗ ҫамрӑклах пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ пирки амӑшӗ ултӑ ачана пӗчченех пӑхса ӳстернӗ. Ялти сакӑр класлӑ шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑк хӗр фермӑра ӗҫлеме пуҫланӑ, ӗне сунӑ. Тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ чипер хӗре кӳршӗри Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районне кӗрекен Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан патвар каччӑ Николай Федорович Клементьев куҫ хывнӑ. Вара нумай та вӑхӑт иртмен, пӗр-пӗрне килӗштерекен ҫамрӑксем ҫемье ҫавӑрнӑ. Нина Васильевна мӑшӑрӗпе Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑннӑ вӑхӑтра та хӑйӗн ӗҫне пӑрахман, мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен ӗне сунӑ, пысӑк ҫитӗнӳсем кӑтартнӑ. Ӗҫне кура хисепӗ, унӑн тав хучӗсемпе хисеп грамотисем нумай. Вӑл ӗҫ ветеранӗ. Темиҫе хут та ӑна ӗҫ уявӗнче хаклӑ парнесемпе чысланӑ, тӗрлӗ путевкӑсемпе хавхалантарнӑ. Николай Федоровичпа Нина Васильевна ултӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсен халӗ вунӑ мӑнук тата сакӑр кӗҫӗн мӑнук. Аттепе анне пурнӑҫ ҫулӗпе тӑрӑшса килӗштерсе утнӑ. Пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх пулнӑ. Тӑван килӗшӳ пире яланах савӑнӑҫпа, ача-пӑча сассипе пӗрлештерсе тӑнӑ. Анчах та 2022 ҫулта пирӗн ҫемьешӗн пысӑк ҫухату пулчӗ. Атте ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ. Эпир ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем хамӑрӑн аннене, асанне-кукамая, аппана, инкене, тӑхлача ӑшӑ сӑмахпа, ӗҫпе лӑплантарма, пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех пирӗн ытарайми ҫыннӑмӑра Нина Васильевнӑна 75 ҫулхи сумлӑ юбилейпе чун-чӗререн хисепленине, унпа мухтанине пӗлтеретпӗр. Сывлӑх, вӑй-хӑват, вӑрӑм кун-ҫул, канлӗ ватлӑх, лӑпкӑлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ та ыррине анчах парнелетӗр. Аннеҫӗм, пире ҫуратса ӳстернӗшӗн, ӑшӑ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн тав тӑватпӑр, пуҫӑмӑра таятпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, аслӑ тата кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗнер кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлете палӑратӑн тухса шӑлакан йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса шӑлакан йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайман шанкаҫӑм. юласран. Хӑратӑп ҫапла пӗринче, аннесӗр тӑрса юласран. Хӑратӑп ҫапла пӗринче, аннесӗр тӑрса юласран. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Паянхи илемлӗ кун эпир ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ, пире ҫут тӗнче парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ чи ҫывӑх та юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, асаннене, кукамая тӑхлачӑна, Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел ялӗнче пурӑнакан Вера Алексеевна Корниловӑна чунран шыраса тухакан чи илемлӗ те ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вӑл хӑйӗн 61 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Пирӗн аннен ӗҫченлӗхӗ, тӑрӑшулӑхӗ, ырӑ кӑмӑлӗпе сӑпайлӑхӗ пирки нумай калама пулать. Пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫчен тӑрӑшать, кунӗн-ҫӗрӗн канма пӗлмесӗр ӗҫлет, ачисемшӗн, мӑшӑрӗшӗн, тӑванӗсемшӗн пурӑнать. Вера Алексеевна Елчӗк районӗнчи Шӑмалак ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Тутар Республикинчи Пӑва хулинчи медицина училищине вӗренме кӗнӗ. 1977 ҫулта Валерий Петрович Корниловпа паллашса ҫемье ҫаврӑннӑ. Ҫамрӑк мӑшӑр Казахстана тухса кайнӑ. Унта Вера Алексеевна больницӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах вӗсем тӑван яла таврӑннӑ, хӑтлӑ кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Яла таврӑнсан анне фельдшер пунктӗнче заведующи пулса 35 ҫул вӑй хунӑ. Унтанах тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн ӑна тав тата хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Мӑшӑрӗпе вӗсем 45 ҫул пӗрле пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ. Икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстерчӗҫ. Виҫҫӗшне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Аннеҫӗм, пире ҫухрӑмсем уйӑрсан та, нумай вӑхӑт пӗр-пӗрне курмасан та пӗлсем, эсӗ яланах пирӗн чӗрере пурӑнатӑн. Юратнӑ ҫыннӑмӑра Вера Алексеевна Корниловӑна уявпа саламлатпӑр. Эсӗ мӗнпур юратӑвна чун ӑшшине пире парнелетӗн, хӑвӑн ачусене телейлӗ тӑвассишӗн нимӗн те шеллеместӗн. Пире мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарса, ырӑпа усала уйӑрма, ваттисене хисеплеме, ҫут тӗнчене юратма вӗрентнӗшӗн, савӑнӑҫра та, хурлӑхра та юнашар пулнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Кашни кун сан савӑнӑҫпа тулли пултӑр, хӗвел шевле евӗр ҫиҫтӗр сан сӑну, куҫу телей куҫҫулӗпе кӑна шывлантӑр. Тус-тӑванусемпе, ҫемйипе савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса кӑна пурӑнмалла пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Ҫак пурнӑҫра чи ыррине сунатпӑр. Йышӑнсан илемлӗ юрӑ пиртен саламлаканӗсем мӑшӑру, икӗ ывӑлупа пӗр хӗрӳ, кинӳсем, кӗрӗвӳ, мӑнукусем, хытӑ тухлаҫусем тата ҫывӑх тӑванусем. Ҫутӑ тунсӑхпа куҫусан тулнӑ, Мӗн ҫинчен шутлатӑн эс, анне? Каласам, аннем, санпа мӗн пулнӑ? Мӗн салхулатать сана, санне? Ман ҫума ларсам, анне, тархасшӑн, Калаҫар пулни иртни ҫинчен. Эпӗ куҫунта телей курасшӑн. Эс кала. Каҫ чуна уҫса темчен Икӗ алампа савса ыталап Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашап Пурӑн ҫеҫ юрла чун юрине Икӗ алампа савса ыталап Савӑнӑҫпа тултарӑп чӗрене Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашап Пурӑн ҫеҫ юрла чун юрине. Тав сана ним кун-ҫул панишӗн, Эс вӗрентрӗн пурнӑҫа савма. Сапӑр ӑшшуна туйса ӳснишӗн Хатӗр ӗмӗрех пуҫа тайма. Тав сана куҫна хупман каҫсемшӗн, Ҫепӗҫ юратушӑн тав сана. Каҫарсам час-час хурлантарнишӗн, Тек юхтарма пьюҫӗ куҫҫульна. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, Савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, Пурӑн ҫеҫ юрла чун юрине. Икӗ савса ыталап, савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, пурӑн ҫеҫ юрла чун юрине. Икӗ алампа савса ыталап, савӑнӑҫпа тултарап чӗрӳне. Пурнӑҫ панӑ телейпе пайлашӑп, пурӑн ҫеҫ юрла чун юрине. Ырӑ кун пултӑр хисеплӗ телевидени ӗҫченӗсем. Салам ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир юратнӑ аннене, ҫепӗҫ чунлӑ кукамая, савнӑ аппана, аякра пурӑнакан чи ҫывӑх тӑванӑма, тӑхлачӑна, пӗрле ӳснӗ тантӑша, Свердловск облаҫӗнчи Серебрянка поселокӗнче пурӑнакан Зоя Николаевна Ершовӑна, хӗр чухнехи хушамачӗ Тимофеевӑна сумлӑ 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Зоя Николаевна 1953 ҫулхи утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнчи Етӗрне районӗнчи Мӑн Сӗнтӗр ялӗнче Юлия Константиновнӑпа Николай Тимофеевич ҫемйинче ҫуралнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ ӑна ачаран сӑпайлӑ та ӗҫчен пулма вӗрентнӗ. Шкулта та лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗреннӗ вӑл. Ялти шкултан вӗренсе тухсан ӑна хреснамӑшӗ Свердловск облаҫне илсе кайнӑ. Малтан вӑл стройкӑра, кайран участок больницинче вӑй хунӑ. Кунтах Зоя Николаевна хӑйӗн мӑшӑрне Юрий Александровича тӗл пулнӑ. Ҫемье ҫавӑрса вӗсем Серебрянка поселокӗнче тӗпленнӗ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ ача, пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса пӑхса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те, ҫулталӑк ҫурӑ каялла мӑшӑрӗ пиртен уйрӑлса кайрӗ. Халӗ аппа ачисемпе тата мӑнукӗсемпе йӑпанса пурӑнать. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ, хитре чечексем ӳстерет. Ленӑпа Юля ҫемйисемпе Нижний Тагил хулинче пурӑнаҫҫӗ, амӑшӗ патне час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Зоя Николаевна ҫуралнӑ кӗтесрен аякра пурӑнать пулсан та тӑванӗсене тӑван чӗлхене манмасть, чӑвашла тап-таса калаҫать. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма уйрӑмах пӑхма юратать, кашни передачӑна чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Юратнӑ тӑванӑм, аннеҫӗм, аппаҫӑм, сана паянхи уявпа саламласа чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм, уйӑх пек таса та ҫутӑ кун-ҫул, хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, ҫӑлкуҫ таппи пек иксӗлми вӑй-хал ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Аҫусен, мӑнукусен, тӑванусен ӑшшине туйса нумай ҫул савӑнса пурӑн. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр, пурте хытӑ ыталатпӑр. Тӑван килте. Тӑван ҫуралнӑ ҫӗршывра яланах хапӑл туса кӗтетпӗр. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, тӑхлачисем, Валя йӑмӑкӗ хӑйӗн ҫемйипе, пиччӗшӗн арӑмӗ, вӗсен тӑват ачи ҫемйисемпе, амӑшӗн йӑмӑкӗ Раиса Константиновна тата унӑн икӗ ачи ҫемйисемпе, куккӑшӗн виҫӗ ачи ҫемйисемпе, ытти мӗнпур йышлӑ тӑванӗ, пӗрле шкулта вӗреннӗ тус-тантӑшӗсем. Тавтапуҫ, ҫырӑва ҫыракансем Валя йӑмӑкӗпе пиччӗшӗн хӗрӗ Наташа. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, Ҫулкӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, Ҫулкӑна чарайми ҫил ытлашши. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, Савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн аван, Ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, Ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кил хуҫи епле маттур, ун пекки тата кам пур? Кӗре килӗртет ай-тур-тур. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, яланах эпир хавас сӑйланма. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, Савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, Ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, Ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Алтӑр куркинче сӑра, тав туса чӗр вара, шӑпарни килӗшмест уявра. Эй, хут купӑс пар ян-ян сассуна, юрӑ шӑратас килет пӗр кана. Эй, хут купӑс пар ян-ян сассуна, юрӑ шӑратас килет пӗр кана. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ редакци. Ҫак ӑшӑ ҫуллахи кунсенче утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пирӗн хисеплӗ атте, юратнӑ асатте, кукаҫи мӑшӑр Николай Васильевич Козлов 70 ҫул каялла ҫут тӗнчене килнӗ. Вӑл Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗ ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ӳснӗ. Пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхнӑ. Уйрӑмах ӑна трактор-машина интереслентернӗ. Шкултан вӗренсе тухсан салтак ятне илтнӗ. Унтан тӑван ял колхозӗнче шоферта нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Ӗҫе тӗплӗ, тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн хисеплӗ ята пӗрре мар тивӗҫнӗ. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчен пуҫласа пирӗн атте Чулхулари «Газпром Трансгаз» Заволжски филиалӗнче пожарнӑй службинче тивӗҫлӗ канӑва тухиччен водительте ӗҫленӗ. Каччӑ шухӑшӗ кӗрсен юнашар ялти Людмила ятлӑ хӗре куҫ хывнӑ. Ӑста хут купӑсҫӑна Кӗренкикасси хӗрӗ хирӗҫлемен, космонавтсен кунӗнче ҫемье ҫавӑрма килӗшнӗ. Аттепе анне шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ тӗп килте ултӑ мӑнукпа пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ пуҫтарӑнса вӑхӑта пӗрле ирттерме юратаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвне тишкерсе савӑнаҫҫӗ. Аттепе анне пӗрле ҫырла кӑмпана, пулла, сунара ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Килте кайӑк-кӗшӗк, хурт-хӑмӑр тытаҫҫӗ. Эпир хисеплӗ ҫынна ҫавра юбилейпе чӗререн саламлатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ, мирлӗ пурнӑҫ сунатпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑнукӗсем, тӑван пӗлӗшӗ. Атте-анне киле пичченет, Тунсӑха хутсассӑн ман чӗре. Кун-ҫула тухсассӑн шухӑшсем ачашӑн Васкатаҫ атте-анне килне. Кун-ҫула тухсассӑн шухӑшсем ачашӑн Васкатаҫ атте-анне килне. Атте-анне киле хӳтӗлет, Атте-анне пиле вӑй кӗртет. Час-часах пыманшӑн, вӑхӑт тупайманшӑн каҫарсам пире атте-анне. Час-часах пыманшӑн, вӑхӑт тупайманшӑн каҫарсам пире атте-анне. Пурнӑҫра телей пире кӗтет. Атте-аннене хисеплесен, Турӑ сывлӑх патӑр, упраса хӑвартӑр, хӳтӗлетӗр атте-аннене. Турӑ сывлӑх патӑр, упраса хӑвартӑр, хӳтӗлетӗр атте-аннене. Тӑвансемӗр пурте пухӑнсан, асилер хӑватлӑ ӑрӑва. Телейӗшлетӗр, ӑраскал пиллетӗр, илемлетӗр Турӑ кун-ҫула. Телейӗшлетӗр, ӑраскал пиллетӗр, илемлетӗр Турӑ кун-ҫула. Уважаемая музыкальная программа «Ырӑ кӑмӑлпа». В этот теплый летний день просим поздравить наших дорогих золотых юбиляров – Захарова Ливерия Александровича и Захарову Лидию Петровну. 7 июля отмечается золотая свадьба семьи Захаровых – 50 лет совместной жизни. С огромной любовью и глубоким чувством уважения сердечно поздравляем нашу самую любимую маму, бабушку, прабабушку, тещу Лидию Петровну и самого лучшего папу, дедушку, прадедушку, тестя Ливерия Александровича с большим событием жизни ровно полвека назад. В чувашском селе Хоронвор Шигали Дрожжановского района Республики Татарстан был скреплен подписями «Союз молодых сердец» и родилась новая крепкая семья Захаровых. И с тех пор в будни и в праздники, в радости и горе наши родители всегда были вместе. Шли годы. Выросли дети и внуки, у вас полнились серебряные пряди в волосах, но остались прежними преданные сердца. Наши родители учились в одной сельской школе. Потом мама работала в Ульяновске до свадьбы. Три года жили в деревне, после переехали в Ульяновскую область, а затем в 1980 году в Чебоксары, где живут и по сей день. Захаровы не забывают малую родину, часто бывают в деревне. Лидия Петровна долгое время проработала на промлете, в службе снабжения. Оттуда и вышла на пенсию. Ливерий Александрович трудился в ПМК на мясокомбинате, также на химпроме. Наши родители пользовались уважением в коллективе, неоднократно награждались почетными грамотами. Наша мама очень мудрая, заботливая, с ней всегда легко. Также она искусная рукодельница. И шьет, и вяжет. А еще как вкусно готовит. Папа мужественный, серьезный, волевой человек. Мы все за ним, как за каменной стеной. Он у нас мастер на все руки, очень любит свою дачу, постоянно трудится. В свободное от дачи время всегда рядом с правнуком, который очень любит их. Возит Максима в садик и обратно. Говорят, что родители не выбирают, но нам в этой жизни удивительно повезло, что они наши родители. Мы их любим, уважаем. Спасибо Богу, что у нас есть два крыла, которые нас оберегают, заботятся о нас от всей души. Со всем возможным восхищением и уважением поздравляем с 50-й годовщиной вашей свадьбы. В эту золотую дату хотим пожелать вам невероятного душевного тепла и трепета. Вы прекрасная пара, которая создала замечательную семью. Дай Бог вам огромной любви, крепкого здоровья, радости, улыбок, благополучия и полной красивой, счастливой жизни в окружении детей, внуков и правнуков. Живите долго и счастливо. Мы любим вас. С искренними поздравлениями наша дружная семья. Дочки Галина и Лилия, зять Валерий, внук Александр и Юля, внук Евгений и Юля и самый любимый правнук Максим. Эпир ӗҫпе те, ырӑ сӑмахпа та пулӑшса пыракан аттепе аннене пӗрлешнӗ кунпа саламласшӑн. Сивӗ сӑмах каласа чунӗсене сивӗтмен, яланах пӗр-пӗрне куҫ пек упраса килӗштерсе те хисеплесе, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнакан мӑшӑра пур ырлӑхшӑн тав туса илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр чун савни мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс чун савни мана турбана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс чун савни мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ, ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Ырӑ вӑрлӑх пек тутлӑ, тӗшӗллӗ, тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫынсене саламлас йӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитсемӗр. Эпир сире Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра кӗтетпӗр. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.